Хальхи вӑхӑтра ветерансен чӗрӗ асаилӗвӗсем уйрӑмах хаклӑ. Вӗсем вӑрҫӑ синкерӗ пирки каласа кӑтартнипе нимӗнле кино та танлашаймасть. Ҫавна май тӗп хулари 65-мӗш тата 201-мӗш ача садне ҫӳрекенсем Ҫар мухтавӗн музейӗнче 99 ҫулти вӑрҫӑ ветеранӗпе Евгений Беляевпа тӗл пулчӗҫ. Евгений Беляев шӑпӑрлансемпе пӗр сехете яхӑн калаҫрӗ. Ветеран хӑйӗн ачалӑхне техникумра вӗреннӗ вӑхӑта аса илчӗ. Уйрӑмах вӑрҫӑ пуҫланни тарӑн йӗр хӑварнине палӑртрӗ. Евгений Григорьевич Воронеж, Пӗрремӗш Украина тата Пӗрремӗш Прибалтика фронтӗнче пулнӑ. 15-мӗш гварди танк полкӗн улттӑмӗш корпусӗн шутӗнче ҫапӑҫнӑ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен Евгений Григорьевич Чулхула университетӗнче вӗреннӗ. Диплом илнӗ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университетне вырнаҫнӑ. Аслӑ шкулта хисеплӗ ветеран ӗмӗрӗпех тӑрӑшнӑ, 40 ҫул истори вӗрентнӗ. Халӗ те вӑл ҫирӗп-ха, тӑтӑшах тухса ҫӳрет, ҫамрӑксемпе тӗл пулать. Ачасене вӑл ашшӗ-амӑшне итлеме тата лайӑх вӗренме сунчӗ. Ача-пӑча садикне ҫӳрекен шӑпӑрлансене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе паллаштаратпӑр. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ салтаксем ҫинчен, хамӑр ентешсем ҫинчен, вӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен пӗрмай каласа паратпӑр. Паян музейра вӑрҫӑ вӑрҫӑри экспонатсемпе паллашрӑмӑр, хаклӑ хӑнапа тӗл пултӑмӑр, вӑрҫӑ ветеранӗпе. Хамӑр алӑпа лартса ӳстернӗ чечеке парнелерӗмӗр, тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ ветерана пысӑк тав сӑмахӗ каларӑмӑр. Вӗсене ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗшӗн тавтапуҫ тетпӗр. Садике ҫӳрекенсем ҫавӑн пекех ветеран кӑмӑлне сӑвӑсемпе юрӑсем шӑрантарса ҫӗклерӗҫ. Хӑйсемпе тӗл пулма вӑхӑт тупнӑшӑн тав турӗҫ. Ачасем нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Экскурсоводсем Ҫар мухтавӗн музейӗнчи кашни экспонатпа кӑсӑклӑ паллаштарчӗҫ. Ачасем ӗнтӗ халӗ пирӗн вӗсем ӳссе ҫитрӗҫ, ӑнланаҫҫӗ. Вӗсене хӑйсене те интересно, кӑсӑкланаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсенчен ыйтса пӗлеҫҫӗ, пиртен, воспитательсенчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Эпир вӗсене хаваспах ӑнлантарма, каласа пама тӑрӑшатпӑр. Май ҫитнӗ таран, мӗн пӗлнӗ таран. Ачасем ҫӑмӑл мар шӑпаллӑ ветеранпа тӗл пулнине тата унӑн пил сӑмахӗсене нумайлӑха асра тытӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.